Aallakaatitsivimmi isersimasoraakka Leif Fontaine aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqartoq, sanianiipporlu Peter Olsen pinialuttartut peqatigiiffianni Nattoralinnguami siulittaasoq. Tamassa. Qujanaq. Leif Peterlu maani isersimasorinerani kapisilinniartarneq sammissavarput. Leifi ukialernerani tassa kapisilinniartarneq nunatsinni ingerlanneqartartoq piffissami matumani nunatsinni maannakkut oqallisigineqarpoq. Soorunami inuussutissarsiortut akornanni aamma pinialuttartut akornanni. Atsiortitsisaqattaarnerit ingerlanneqartut paasivarput tassa tassunga kapisilinniartarnermut tunngassuteqartillugu. Oqaluttuaqqaalaarsinnaaviuk taanna atsiortitsineq qanoq siunertaqarnersoq? Tassa ukiut kingulliit malunnartumik kapisilinnik inuuniuteqarneq aammalumi inuussutissarsiuteqarneq innarlingaatsiaqqavoq, tassa piffissami sivikitsuinnarmi aalisarsinnaaneq taanna naalakkersuinikkut aalajangiunneqarmalli malunnartumik, soorlu assersuutigalugu Sarfannguarmiut Kangerlutsinniittut aalisarnerinnarmi inuussutissarsiuteqartut inuuniuteqartullu nalunngilarput, taakkuluunniit kapisilinnik kiisa ussiissaarput. Sineriammi aamma tassa taamaappoq, pingaartumik aamma avannaani suliluunniit iluamik takkutinngitsut kapisilinniarneq matuneqartalermat. Tassa inuppassuit malunnartumik tamanna naammaginngeqaat tassa pissarsinngitsoortalerput. Tassa oqartariaqarpugut aamma inuuniutigalugu inuulluataaruutigalugulu kapisilik nalliuttorsiornermi juullikkunni allatigullu nalliuttuni atorneqarluartarpoq, taanna ileqquuvoq. Taamaattumik innuttaasut massakkut naammagittaalliornerat tupinnanngilaq. Taama sukangatigisumik aammalu naapertuutinngitsumik inooriaaserput eqqarsaatigalugu inuusaaserpullu massakkut eqqorneqarmat. Siusinnerusukkut kapisilinniarnerup aallartittarnera aggustip aallartinneraniit pisarsimavoq. Paasivara maannakkut soorlu septemberip aallaqqaataaniit aatsaat piniagaalersinnaasut. Tassa oqarnittut inuit naammagiunnaarsimavaat immaqa piffissaata aamma allanngornera taavalu pisassarineqartartut immaqa ikiliartornerat sunarpiaruna ippinnarsimasoq. Tassa aatsaannguaq eqqaatsiarpara, inuit atuisut, inuusaaseq kulturerput taanna innarlerneqarsimavoq, kapisilinniarnermi, tassami inuuniutaanera aammalu inuit innuttaasut atuisuunerat taanna innarlermat tassa ersarissorujussuuvoq taanna naammagineqanngitsoq. Peter Olsen, ilissi pinialuttartut peqatigiiffianninngaanniit atsiortitsinernut peqataavusi aammalu tapersersorlugit inuussutissarsiortut kapisilinniartartut soorunamilu aamma allanik piniagaqartartut. Sooruna tapersersuerusussimavisi? Leifip sianermat atsiornernut peqataarusunnersugut kapisillit pillugit. Nangerianngivilluta akuersisimavugut. Pissutigalugu pisussuseq uumasuineq aqutsineq killilersuinerlu ullumikkut sakkortuallaarujussuarmik ingerlanneqalerami uumasusili sunaluunniit eqqartoraluarutsigu kisianni ullumikkut kapisilik eqqartorparput. Kapisilinnik atuisuunerput qangaaniilli ilitsoqquttaraarput. Aamma siuliani kapisilinniartarsimapput. Aamma uagut aamma kinguaassagut kapisilinniartikkusuppagut. Kisiannili ullumikkut aqutsineq sakkortuup kinguneranik kapisilinnik atuisuunerput annikitsuararsuanngortinneqarpoq. Neqissaqarniarnitsinnut allanullu ilaalluinnarpoq, taamaattumik inuussutissarsiutigalugu aalisartut piniartullu. Kapillit pillugit naammagittaalliornerannut tapersiivugut aamma suleqatigiiffigisinnaasagut suulluunniit suleqatigiissutigerusukkatsigit. Taamaattumik atsiornernik katersimavugut aakkua atsiornerpaalullugit. Sisimiormiut atsiussallutik nangaasimanngillat, atsiortut arlallit aamma oqariartuutigaat, kiisaluunniit Kapisilik takussaarparput, qerititsiimmiussatsinnulluunniit ilisinngilagut, aamma aqutsineq ilaatigut assuaraat, aamma atsiortut ilaa ima oqarpoq: Pisuussutinik uumassusilinnik aqutsineq allaanngilaq Qaqortumi ilullillit kummersualinngisaannartut sanaavat, tassali aqutsineq pisuussutinik uumassusilinnik sakkortooq innuttaasunut kiisa inornarsilermat ila kiisa kapilittussaaramilluunniit. Tassalu taakku atsiornerit tunniuttussaavasi maani Sisimiuni eqqarsaatigalugu live-imut, taavalu taakku aamma ingerlaqqittussaassapput. Live-i atsiornerit maaniinnaanngitsoq ingerlanneqarput, atsiortitsinerit, sumiuna aamma taamatut iliortoqartoq? Una pisoq aallaaveqarpoq sineriammi aamma kapisiliniartartut, aalisartut piniartullu. Ilaatigullu aamma tapertaralugu piniartut oqaloqatigiittarneri aallaavigalugit tassa Nanortalimminngaanniit Qasigiannguit tikillugit massakkut atsiortitsinerit ingerlapput. Maannamut tigusagut atsiornerit 500 missaanniipput. Naatsorsuutigaarput suli amerlanerit atsiornerit aamma tigussallutigit, illoqarfinni arlalissuarni suli atsiornerit tigunnginnatsigit. Aamma oqaatigerusunnarpoq tassa misissussamaarparput Facebookikkut innuttaasut aamma atsiorsinnaanerat taanna periarfissaassanersoq. Isumaqaratta uani innuttaasut pisinnaatitaaffii nunatsinni sakkortunerusumik aamma illersortariaqarlugit pisussaaffeqartugut inuttut pisinnaatitaaffiit, nunatta aamma naalagaaffiup akueralugit atsioreersimasai aamma tunngavigalugit. Taakkua atsiornerit tassa pisortanut immaqalu aamma politikerinut soorunami angutissapput, ingerlateqqittussaapput, sumorpiaq angutissasut anguniagaarisiuk? Tassa qulequtsiinitsinni nassiussiffissat tassaapput Naalakkersuisut Inatsisartut. Inatsisartut aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliaat aammalu inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit siunnersuisoqatigiit nunatsinni. Peter Olsen, tassalu taakku atsiornerit tunniuttussaagassigit, ilissi nattoralinnguamiit kinialuttartut peqatigiiffianninngaanniit qanoq kinguneqassasut neriuutigaasiuk? Neriuutigilluinnarparput pisuussutinik uumassusilinnik aqutsineq sunaluunniit killilersuineq sunaluunniit innuttaasunut samminerusumik ingerlanneqalernissaa neriuutigilluinnaqqinnaarparput ullumikkut pisuussutinik uumassusilinnik aqutsinermi killilersuinermilu innuttaasut qulaatiinnarlugu ingerlalersimasutut isikkoqartoq akuerisinnaannginnatsigu, taamaattumik aamma siunnersuutigereerparput Aalisarnermut Pisortaqarfik sinerissami angalasarniarli innuttaasunillu katersortarfimmi ataatsimiititsilluni tusarniaassutigalugillu piniakkat killilersukkat suulluunniit aqunneqarnerat innuttaasut aamma qanoq oqariartussanersut pingaaruteqartorujoruusut taakkorpiaagamimmi atuisuusut. Inuussutissarsiutiunikku saniatigoorlugu piniarnermut allagartaqaruni atuisuupput. Aamma namminneq naqissaqarniarneranut ilaammat taamaattumik innuttaasunut samminerusumik politikkikkut ingerlalernissaa neriuutigilluinnarparput. Taamaattumik tapersersuisimanitsinni aaqqissuisunut aajuku atsiornerit tassa tunniukkusuppagut neriussutalu innuttaasut annerusumik tusaaneqarnissaat sulissutigineqarumaartoq. Leif Fontaine, taakkua atsiornerit angutereerpata suunukua pisortat aammalumi politikerit soorlu aalisarnermik piniarnermik ingerlataqartut naammagisinnaasaanik aaqqiisariaqartut, tassa eqqaatsiareerpatit killilersuineq, pisassat amerlassusaat ikiliartortut, piffissaq piniarnermut atorneqartartoq qanoq aaqqiisoqarpat ilissinnut ajunnginnerpaassagaluarpa? Tassa soorunami inuusaaserput maani nunami. Aamma inuuinnarnissatsinnut tunngaviummat pisuussutitsinni atuisuuneq, tassa suugaluartulluunniit aalisakkat, piniakkat, takkusimaarnerisa nalaani maani innuttaasut inuusaasertik kulturertik aallaavigalugu qangarsuaniilli ulloq manna atorpaat. Tassa inuiaqatigiit aamma aaqqissuussaanera tassaniippoq. Taamaattumik aamma uani qiviarneqartariaqarpoq innuttaasutut pisinnaatitaaffiit, kulturikkut pisinnaatitaaffiit. Tassa maani inuuinnarnissatsinnut tunngaviummat atuisuuneq pisuussutinik uumassusilinnik takkukkaangata suulluunniit aamma soorlu massakkut appat allaat suli takkutinngitsut piniaqqusaajunnaartarput, pissutsit taamaalimmata taava inuttut pisinnaatitaaffiit, innuttaasutut pisinnaatitaaffiit, kulturi, inuusaaserput, maani inuinnarnitsinnut qangaani ulloq manna atuuttoq. Taanna sakkortunerusumik inuiaat kalaallit eqqumaffigisariaqarpaat illersussallugulu. Tassa inuunermi pingaarnerpaajuvoq maani pinngortitami atuisuunerput inuinnarnissatsinnut tunngaviulluni. Atugarissaarnissamut, aningaasarsiornermut, allatigullu soorlu akiligassanut, socialimut assigiinngitsorpassuit eqqorneqartarput, atuisuuneq pinngortitamik aalisarnermik piniarnermilu inuit atukkat innarlerneqaqaraangata, pingaartumik massakkut aamma isorliunerusuni nalunngilarput qanoq inuuniarneq erloqinartigisoq, tassa sukangavallaarujussuartumik aqutsineq. Taanna isumaqarpunga massakkut inuppalaartumik aammalu nunatsinni innuttaasut pisariaqartitsinera aallaavigalugu aqutsineq. Taanna qiviarneqartariaqalerpoq. Inuit internettikkut attaveqatigiittarfiini takuara aamma allattoqarsimasoq soorlu kapisillit piniarneqarsinnaanerisa killiffiat naasoq immaqa aatsaat avannarpasinnerusumik taakku aalisakkat mamartarsuit kapisillit aatsaat avannaanut soorlu takkussuutilissagaluartut aatsaannguaq assersuutigaatit soorlu appat aamma taamatut ilaa suli iluamilluunniit takkutinngitsut piniaqqusaajunnaartarnerat aamma kapisillit taamatut tassami piffissaq piniarneqarsinnaaffia eqqarsaatigalugu taamaalersimappat? Tassa taamaalluinnarpoq piffissaq sivikitsunnguaq massakkut kapisinniarnermi periarfissiissutigineqartalermat taamaattumik avannaani iluamik aamma ussissaarpaat. Taanna ersarissorujussuuvoq. Maannakkut killilersuinermi aamma eqqartueriarassi soorunami taakku biologit tusaaniarneqartartorujussuupput naalakkersuinermi suliaqartuninngaanniit aammalu pisortaqarfimmi tamakkua aalajangerneqartarput oqaatigineqartarlunilu piniarneqarneri aamma mianersuuttariaqartut imaluunniit amerlassusaat imaluunniit ikilivallaannginnissaat taanna eqqarsaatigisariaqarmat killilersuisoqartariaqartoq. Soorlu illit ukiorpassuarni inuussutissarsiummik ingerlataqareerlutit navianartorsiortoqarami amerlassusaat eqqarsaatigalugit. Tassa kapisillit eqqarsaatigalugit isumaqanngilluinnarpunga ikiliartorneri pissutaasoq kisianni nunat tassa isumaqartut nammineq pigalugit tassa NASCO-mik taaneqartarpoq, taanna peqatigiiffiat imaluunniit kattuffiat, tassa Amerikap, Canadap, Norgep aammalu tuluit naalagaaffiata taakkuunerupput NASCO-mi aqutsisut. Taakkulu eqqarsartaasia tassa tunngaviuvoq NASCO-p aalajangersaasarnerani. Isumaqarpunga taanna aamma iluatsittugut oqaatigisariaqartoq Kalaallit Nunaata nalilersortariaqaleraa ilumut NASCO-mut ilaasortaaginnarnissaq. Nalunngilarput sanilerpoq Islandi ukiorpanngortut matuma siorna NASCO-minngaanniit aninikuuvoq, tassa kiffaanngissusertik aammalu oqartussaanertik namminneq isigileramikku assut innarlerneqartoq. Taamaattumik naalakkersuinermik suliallit aamma aalajangiisartut eqqartortariaqarpaat ilumut Kalaallit Nunaat tassani ilaasortaaginnassanersoq NASCO-mi. Peter Olsen, matuma samminissaa sioqqutilaarlugu oqaloqatigitsiaratta eqqartorpat soorlu kapisillit sumiiffigisartagaat tamakku nikerartarneri allanngorartuartuusut. Taanna oqaluttuareqqilaarsinnaaviuk soorlu assersuuteqarputit biologit immaqa sumiiffimmi uani misissuisimapput oqarlutillu kapisileqarpianngitsoq. Kisianni illit aamma oqaluttuarnittut meeraaninniilli silattuussaraat kapisilinniartunik ilagisaqartarlutit aalisaqataasarlutit. Ilisimaneqartut tamakku kapisilinniartartutoqqaninngaanniit oqaluttuarisatit immaqa eqqartoqqilaarsinnaavatit. Aap, tassa meeraanitsinniilli aalisarnermi piniarnermillu inuussutissarsiuteqartut akornanniilluta. Taava tamakkua utoqqaat oqariartuutigisartagaat tusarnaarluarsimagaanni. Assersuutigiinnarlugu angalaaqatigalugit ima misissuutigalugu oqaraangamik kapisillit nerisartagaat aamakut taava kapisileqassamaaleqaagut tassa. Tassa uniorneq ajorpaat misissortarpaat oqartarpullu uumasusuulluunniit neriassanik malersorlugit ingerlasuugamik. Taava aamma oqartarpoq kangerlupput nerisassaannik, kapisillit nerisassaannik soqanngilaq. Isumaqanngilaq taava taanna kapisileeruttoq. Arlaannut uumasusuulluunniit nikittaramik. Nikinnerat uumassuseqatigiit nerisassat malillugit ingerlasuugamik arlaannut nikippata piffissaq taanna kapisileqanngippat imaluunniit soqanngippat. Isumaqanngilaq taava kapisileeruttoq. Arlaannut tassa nikerartuartuupput uumasuugamik. Allatulli uumassusiliugamik nikerartuartuupput. Illit nammineq ukiuni makkunani qanoq maluginiagaqarpit oqartoqartartoq biologit tungaanninngaanniit soorlu ikiliartortut pinialuttartut qanoq misilittagaat isikkoqarpat aamma oqartoqarsinnaava ikiliartortut? Ikiliartortutut oqaatigineqartarnera tassa taanna nunat tamalaat suleqatiginninninngaanniit aallaaviunerusarpoq. Kisiannili ukiut tamaasa kapisilinniartarluni aamma apeqqutaartorujussuugami sila qanoq innera. Aamma sarfarissinersoq, sumi anorlernersoq tamarmik apeqqutaasarami. Kisianni kapisillit ikiliartornerannik nammineerlunga imatorsuaq uanga malussanngilanga. Ukiut siuliini tassa taamaapput. Ilaatigulluunniit aamma peqarnerulertarluni aamma takkussimaaraangata sarfaq iluatseriaraangat imarlu anorilu. Takkussimaartarnerat ajunngitsorujussuuvoq ikiliartorneranni imatut uppernarsarissaqanngilanga. Tassa isumaqarpunga aamma una maluginiartariaqartoq. Tassa ukiuni kingullerni malunnartumik nunatsinni, nunatta kitaani kapisilinnik nerisaqartut arferit mikisut aarluarsuit takussaasorujussuanngorput, allaat maani Sisimiut eqqaani aamma pisarineqartalerput, kisianni pingaartumik kujasinnerusumi amerlasuut massakkut pisarineqartarput. Taassumalu isumaqarpunga uppernarsiinnaraa kapisillit ikiliartoratik amerliartortut. Tassa aarluarsuit taakkua tamaanga avannarpartertalersimagaluartut isumaqarputit takussutissaasut kapisileqarluartoq. Suu, tassa taamaalluinnarpoq tassami tamatta nalunngilarput aarluarsuit pingaarnerusumik kapisillit neriniassallugit nuannarilluinnaraat. Peter Olsen, Leifip eqqartornikuuaa siuliani soorlu massakkut kapisilinniartarnermi maleruagassat, pisassat, piffissaq atorneqartussaq pissutigalugit allaat soorlu ukiussamut pissamaatissanilluunniit pissarsinngitsoortoqartalersoq pinialuttartut aamma ilissi tamanna malugaasiuk taamatut? Assorujussuaq. Assorujussuaq malugaarput. Uaguinnaanngilaq aamma pisisartorpassuit malugivaat innuttaasut. Piffissaq sivikilliami kapisilinniartarneq pisassiissutillu ukiuni kingullerni pingaartumik marlunni annikitsuararsuanngorlutik. Tassa innuttaasunut malunnartorujussuuvoq kapisilik amigaatigineqalersoq. Leifi, kapisilittugassaqartassagutta tassa neriuutigaarsi sapaatiortitsinerit taakku aamma iluaqutigalugit aaqqiisoqassasoq kapisilinniartartunut atuisunullumi naammaginartumik. Taava taamatut aaqqiissappata ukiuni tulliuttuninngaanniit taamatut aaqqiisoqarnissaa pisariaqarpa? Tassa ilaatigut eqqartorneqarsinnaavoq qanoq ililluni sineriammi annertuumik Kujataani avannamut aqutseriaaseq sunaasinnaassanersoq. Soorlu aamma nipisat eqqarsaatigalugit avannarpariartortarput taamaalilluni piffissap ingerlanerani inuuniutigisinnaanerat suulluni piniakkat aamma tassaniippoq, aamma kapisillit taamaapput, taamaattumik taanna isumaqarpunga aamma eqqartorneqartariaqartoq qanoruna pitsaanerusumik aqutseriaaseq aaqqissuunneqartariaqartoq, kisianni uteqqilaarlara. Uagut inuusaaserput tunngaviummat maani pinngortitami nunami inuusutut, innuttaasutut, inuussutigalugit, inuulluataarutigalugit pisuussutigut, tassa allamik soqanngilagut taama oqaannaraanni. Innuttaasutut pisinnaatitaaffigut isigalugit taavalu tassami inuppalaartumik aamma qanoq oqassaagut inuiaqatigiit soqutigisaat aallaavigalugit taava aaqqissuussineq siammasissumik piffikkaartumik aaqqissinnaanera taanna isumaqarpunga eqqartussallugu aamma piffissaasoq massakkut. Aqutsinermut tunngatillugu Peter ilussutissaqarputit. Aap. Nunat tamalaat isumaqatigiissutaat aamma Kalaallit Nunaata atsiorsimasai soorunami pingaaruteqarput. Kisianni eqqaamassavarput pisuussutip uumassusillit Kalaallit Nunaata pigisarimmagit namminerlu oqartussaaffigalugit, tassa imaappoq 207-miit iluani pisuussutip uumassusillit Kalaallit Nunaata politikkikkut aqunneqarnerata aamma innuttaasut saallugit aamma aqutsisoqartariaqarpoq. Imaassanngilaq nunat allat isumaqatigiissusaat normu etsinngussasoq, naamik, tulliussapput taakkua. Innuttaasut saallugit aqutsineq normu etsigusariaqarpoq, tassalu 207-miit iluani killeqarfiup iluani. Pisuussutip uumassusillit suulluunniit namminneq aqussinnaasariaqarpagut. Taannalu tassa innuttaasunut aamma saallugit aqutsineq ingerlannerusariaqarluni. Pisuussutip uumassusillit sunaluunniit eqqartoraluarutsigu innuttaasunut samminerusariaqarpoq. Maani inuuniarnerput, inuunerput nammineq pisuussutitsinnik atuisuuneq taanna pitsaanerpaajuvoq, ila kapisilik nerisinnaanngikkutsigu sumi taarsissavarput, Frankrigiminngaanniit aalisakkaniit imaluunniit soorlu tupinnartut pisarput massakkut Qaqortumi, allaat kapisilinnut tikisitsissalersimapput Canadameersunik. Tassa inuunermi tunngavik unaasussaagaluarpoq uagut nammineq pisuussutigut peqqinnartut nerisaralugit taava pinngortitamut silap pissusaanut nunarsuup pinngortitaassusianut pitsaanerujussuarmik atuissaagut, timmisartut imaluunniit umiarsuit atorlugit Brasiliaminngaanniit, Frankrigiminngaanniit, nunani allaninngaanniit nerisassanik pisiortussagutta. Taava mingutsitsinersuaq pissaaq, CO2-mik aniatitsineq annertusissaaq. Unali pippat uagut pisuussutigut nammineq pigisagut atorlugit inuugutta aallarutta, pissarsiatsinnik nerilluta ullormut. Taava CO2-mik aniatitsingaarnata pinngortitap inuullu nammaqatigiittumik atuinerat pingaarnerussaaq. Tassalu taanna pisariaqarluinnarpoq maani inuunermi tunngavigissallugu. Tassa qangarsuanilli ileqqoq taanna inuusaaseq kulturi illersortariaqarparput. Leif Fontaine, massakkut atsiortitsinerit aqqutigalugit tassa pisortanut politikerinullu saaffiginninnersi taanna iluaqutaassanngikkaluarpat qanoq ingerlariaqqittoqassava? Tassa taanna soorunami oqaatigiuminaappoq, qanoq pisoqarsinnaanissaa, taama sukangatigisumik aqutsineq ingerlaannassappat kisianni. Tassa isumaqarpunga innuttaasut massakkut amerlasoorujussuit pissutsit eqqartukkagut naammagiunnaarlugit, aamma naammagittaalliortut taannalu. Isumaqarpunga naalakkersuinermi sulialinnut aammalu aalajangiisartunut pisussaaffiliisoq innuttaasut tusaaniassallugit, politikerit imaluunniit naalakkersuinermi suliallit pisussaaffeqarput maani innuttatik sullisissallugit isumaat tusassallugit aammalu piumasarineqartut anguniassallugit. Peter Olsen, ilissi pinialuttartuninngaanniit eqqartorpisiuk soorlu iluaqutaassanngippat taamatut ikiuunnersi aammalu tapersersuinersi taava qanoq ingerlariaqqittoqarsinnaava? naatsorsuutigilluinnarparput massakkut innuttaasut taama amerlatigisut atsiortillugit kinguneqassasoq. Innuttaasut tusaassavaat. Tusaasariaqarpaat aamma. Pisuusunik uumasuusunik atuisuunerput annikilliartussanngilaq, illuatungaani qaffakkiartortussaavoq, immitsinnut aamma pilersornerput qaffakkiartortillugu allatut ajornaqaaq, politikerit tusaasariaqarpaat innuttaasut. Taamaaliunngikkunik qineqqusaarutigisartagartik tassa pisuussutitsinni nammineq atorluaanissarput. Taava asuliinnaq qineqqusaarutigisimagaat. Leif Fontaine aamma Peter Olsen, qujanaq maanga aallakaatitsivimmut takkussinnaagassi. Qujanarlu. Qujanaq.